Ha upéi gente ape achukase peẽme peteĩ mba'e, peteĩ pequeña reflexión pemañami ko'ápe kua ko yvyra jahecha ko'ápe jaitujúma ha ha'etéicha ko ñanoservivéima mba'eve ñami jeýma oho pedazo. Ñamañávo simplemente ha'etéicha ko jepe'arãntema la ovaléta. Pero ápe ko yvate ñamañávo ojekuaáiti la ifruto, mañami mba'éichapa hi'a. Orekopaitéiti ha'e la fruto. Pemañami lindo fruto oreko. Ha muchas veces ko ñande péicha avei. Jahasa tiempo difíciles la gente ñande pedrea, ocritica ñandeje a pesar que jajapose la cosa iporã pero la gente omalainterpreta. Kua ko planta upéicha avei oreko tal vez oreko peteĩ tiempo difícil, seca, eso ndokyvéi ha operde kua ko.